servisio. Ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar Kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei. Ban online bèk. Ban online, fásil mes. Mi ta paga mi kuenta, fásil mes. Setar. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspiracion pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa inverti den un curso local of bai un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di haci un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move! Ku Facilito Cash Loans. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online! For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online! Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida! The new chicken, bacon, ranch, street chalupas. Chicken and bacon. Name a better duo. E partido aki a ser presentá pa Lotto, cambiando bida, Seitar, creando conexion. E partido aki ta presentá pa Lotto, cambiando bida, Seitar, creando conexion. Y nos ta wega kenan directamente for di Stadion Trinidad. Ariba pantaya bo ta mira e cuarteto oficial pa awenochi. Omar Lambert nos tin hunto cune awenochi. Compañe den e loke ta trata e asistentenan nos tin Jay Salamatin y tambe nos tin Trump. Y nos tin Wilfried cu tambe ta Stamper, Aaron Stamper cu ta e cuarteto oficial. Desea nan tur clase di exito. Y nos tin ariba pantaya tambe dos equiponan ya caba den paseo. Sporting turna blanco un bia mas awenochi y ta topa equipo di Dakota cu ta na su color original gel cu preto awenochi. Exito na ambos equipo. E sonido di FIFA, fair play tur momento, no na discriminacion, no na insulto y laga futbol bria pa loke ta trata futbol. Raymond Becker. Bueno, nos tin a caba e alineacion di ambos ekipo. E ekipo di Dakota ta cuminsa cu Kendrick Dania, Ferdinand Robert, Nicholson Paul, Diedrek Luidens, Johan Velez, Daniel Briceño, Rostu Desir, Woodney Jean Baptiste, Benjamin Maria, Sebastian Montoya y tambe Over Garcia. Sei di djesuno ku ta start pa ekipo di Dakota. Nos ta bai pa e himno nashonal. Ah no, sorry bèrdat. I e djesuno ku ta start pa ekipo di di Sporting. Masha danki Mark Henriquez. E ta kuminsá ku Trent Stanley den gol. Liña defensivo di Robert Calvetti, Aldrin Merite, Ashton Charles, Tarzan, Johan Vargas, Kenier Medina, Pedro Fernandez, Leo Pulido, Dendrick Lopez y Ricky Hodge. Esey ta djesuno cu ta start pa ekipo di Sporting. Bueno, sabi ta ambos ekipo ta saca patat manera debe ser, tur ekipo ta haci esaki. Pa loke ta trata e parti aki. Nos ta bay ta manera nos a bisa e cuarteto awenochi. Un bia mas esnan cu un rato pasa Britania ta gana di Bubali cu score di uno sero. Un partido Tremendo partido te den e ultimo minuut di e partido y un tremendo arbitrahe anochi di e cuerpo cu a fluit prome. Tremendo bon actuacion di asistentenan tur hende pabien na Julius Plet. Y awor aki nos ta bay un otro bon partido cu cuater tremendo arbitro tambe cu lo dirigi e partido anochi. Pues Nos tin kinan de number number 17 ta Xavier Ruiz. Xavier Ruiz ta tambe ta den alineacion pa ekipo di Sporting. Buton awe rechts back. Pues uh, Dakota completo. Cambio na equipo di Dakota ta bira Jonathan Fontalvo, Junior Jean Baptiste, Angel Peña, Camilo Peña, um, Juan Camilo Cervantes awe ta kuminsá di suplente, Jevan Carrasquilla i tambe Janil Sierra. Suplentenan pa ekipo di Sporting ta Joel Sneijder, Jean-Marc Anderstein, Orlin Geerman, Diego Calderon, Juan Camilo Donald Donato, Sebastian Montoya i tambe Ronald Gomez. Ronald Gomez. Bala ta preparando lo que ta de partido. Tremendo imagen awe. A la, a la style di Champions League baha yegi. Kevin a cana tremendo que cámara mostraba que árbitro ten na mitad y terreno, ten mei terreno, Rembert. Esaki ta Telearuba, bo canal di futbol, mi amigo. Ta duna bo tur, tur momento, tur imagen, tur emocion. Tur cos ta cla pa nos bay e partido. Lambert ta wak su oloshi, e ta fluit y pitazo inicial. Y bala cuminsa logra pa loke ta trata di dos partido België Mexica Calvetti. Calvetti intenta kina Pulido pero riba Rosto bala kina Pulido. Pulido ta sali Pulido ta ricibi foul di foul bala bira un tiro liber kinan na favor ekipo di Sporting. Ta bira tiro liber Hunter Security. Cuida bo propiedad tur momento cu Hunter Security. Pulido ta cambia bala completamente otro banda pero Medina no ta domina bala ta sali bira un saki di banda na favor ekipo di Dakota. Ta bira saki di banda Lotto Lotto ha un miyon shen 75.000 florin. Well bo sa ya cu tur hende ta papia di mundial di futbol aki ta ki ta pasa cu mundial di futbol si bo gana e Lotto. Bala ora kinan seka Benjamin Maria, Maria den de kinan na Luidens. Dietrich Luidens. Un di dos hungadornan único ku ta hungando na nos futbol lokal ku ora yama pa selekshon nashonal ku akaba di regresá di Afrika hasiendo un tremendo trabou. I esaki ta e otro tambe ku ta Nickerson Paul. E úniko dos hungadornan hungando futbol lokal yama pa nos selekshon nashonal ku ku akaba di pone un stempel aya den FIFA Series. Bala di bia entregando kinan na Nickerson Paul. Nickerson Paul ta kap trankilo, ta avansa ta gana tereno. Ta bay ku bala largo otro banda buskando Sebastian Montoya. Sebastian ta toma e ta bay laga kinan Ruiz, pero Ruiz ta pasa kinan oke pa Ashton. Ashton e ta rechas'é bala kai kinan pidi Rostu. Rostu ta bin rechase nan di Fernando. Masha danki Willy. Contento di wak bo traha mi amigo. Bala ora kinan seka Kendrick Dania. Dania di bia buskando kinan Nickerson Paul. Nickerson Paul ta kambia bala otro banda pero mal pase. Bala ta sali bira un saki di banda na favor ekipo di Sporting. E hoben number 17 di Sporting ki Rembert, ma wak den e wega bia pasa. Mi ta un tremendo talento. Kuminsá hunga futbòl ku 17 aña. Pero e tin, e tin, e tin talent. Mi ta kere mas oportunidat e haya, mas guia. Nos ta bai wak den e kampeonato aki lusi un tiki mas. Bala ora kinan seka Vargas, Vargas di bia kinan busca Medina, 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 Medina ta bai liña, Medina. E di Luijden siba dje, Medina ta dal kinan den grupo di Luijden, bala bai un sake di banda na favor ekipo di Sporting. Ta bira sake di banda Lotto, Lotto. Sake di banda kinan Sporting luciendo nan uniforme completamente blanco bonita. Tranquilo kinan Ruiz. Papiando di blanco, no tur hende contento cu blanconan na Spaña ya. Nos amigo Andrew Vrolijk nos a wak presencia su partido y wak su equipo empata. Nos a comprende que el a pidi un reunion di bia cu Florentino Perez. Bala ta bira un otro saque di banda kinan a favor equipo di Dakota. Tranquilo kinan Johan Velez. Johan Velez kinan ta saca largo. Over ta mantene ta domina kinan pa Sebastian pero bala sale sale ta bira un saque di banda na favor equipo di Sporting. Eh, ta bira otro saque di banda Lotto. E loteria. Cordando bo cu djamarse ta 1.175.000. Bala por quien saca Medina, Medina, Medina ta entrega kinan buscando kinan Merit. Adre Merit ta bai completamente por su portero cu ta Trent Stanley. Cu den su hubentud ta portero di Dakota. Sí. Trent Stanley. Awe, bola lata na equipo di Sporting. De un partido importante pa Sporting. Bala bian línea kinan ta Ashton Charles. Ta con bala largo dilanti. Pero bala ta sal de un saque di banda na favor equipo di Dakota. Bala saca di bian kinan pa pa Nicholson Paul. Ku ta avansa, ta gana tereno. Nicholson Paul. Seleccion di damas tambe tin un gallina aki, no Rembert? Correctamente, djaluna, seleccion di damas ta enfrenta seleccion di Corsou. Aya na Corsou? Correctamente. Deseana tambe tur clase di exito. Nos sa si nan ta hunga den Ergilio Hato of den Jean Francisca. Muy probablemente Jean Francisca, si. Si. Rembert, nan a cuminsa bon contra Panama y despues un rato mi ta sinti cu nan a perde concentracion riba e parti di medio campo. Nan a duna Panama mucho tereno, pero hopi trabou. Mi ta kere bon si sigui traha duru ariba e seleccion y sigui incorpora hobennan, nos nos tin caminanan di cana. Carmichael, mi ta comparti e opinion cu Carmichael. Nos seleccion di damas, tanto nos seleccion di damas so seleccion, mi ta kere tur otro seleccionnan tambe cu ta sacando cara, U diesisiete, U binti, seleccion nacional cu ta bini FIFA Series, seleccion damas cu nacional cu a caba di sali. Di un derota pero sigur a sali bon kontra di Saint Kitts and Nevis, despues ta perde 1-0 kontra Cuba ku un partido ku ta kompletamente den nan man. Ta perde kai kortiku kontra di kontra di Panama. Un ko mi ke bisa mi ta bisa esaki hopi kouteloso Carmichael pasobra mi sa ku tin hende un poko gevoelig. Ami kier pa mi selekshon gana tantu den hende homber tantu den hende muher. Uniko kos mi kier bisa ta no ban bira komodo ku derota. No. Pasobra nos ta bisando kada rato, nos a bai dilanti, pasobra e ta seis sero, pero awor nos a perde tres un. Al final di dia nos a perde. Korektamente. No ban bira komodo ku derota. No. En Ban kambio. sigui traha, Si. pasobra mi kier mi mira mi selekshon den grandi. I nos Seis mi por. ta spera ku nos ta bira komodo ku derota. Pero pero Raymond nos por, pasobra e selekshon di damas tin talento Hopi de talento. sobra Hopi i talento. i i sigur e trabou bo ta wetando ta mehorando mucho mas mihó. I i ami ta di akuerdo, derota no ta nada di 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 bisa no abo sa no, nos tin ku bisa pasá nos a pèrdè, pero esaki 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 nos hasi mihó ku nos ku bia pasá i esaki esaki nos tin ku hasi mihó pa e next time. Anteori nos ta nos ta nos ta bon bezig, pero sigur mi ta mi ta felisitá si loke mi ta wak den mehorashon den nos selekshon damas, esei ta importante. Hopi talento Carmichael. Anto mester bisa tambe un ekipo ku hopi un hoben ku tin diesocho aña, diesnuebe aña, pues un selekshon ku keda huntu ke remi nan ta bai logra kos grandi. Djis atrobe hopi miedo di paso kada bia ku un derota no e ta un e ta un un leermomento of e ta un proseso ok pero no ban bira komodo ku derota si. Bala ora kinan seka Vargas, Vargas ta perde bala nan ku Briseño e ta komete foul bala bira un tiro liber na fabor. Si bo ta para e wega bo tin duna karchi ori Omar. E ta bira un tiro libre kinan a favor ekipo di Dakota. Si. Nan ta reclama. El a el a para e hugada y a por a duna ley di ventaha. Pero el a opta pa pare. Ay hungador Vargas ta perde e ko e ta un karchi Rembert tur hende a wak el a rèk na su paña e por a duna lei di ventaha tambe pero e ta su desishon e ta riba tereno e ta e ta disidí e ta disidí ku e no ke duna karchi trempan tambe ta un opshon bon di un arbitro hala atenshon mi ta warskui bo wak bin pasa mas ta oke. E, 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 e difícil ta Carmichael con Becky quizás jugar, ben jugar, ta pasa otro banda. Anto Teórico. Pero atrobe ami ami tin biaha Rembert, ami ke gun referee-nan. Pasobra tin biaha bo sa pa mi no esei ta ami no karchi trempan di un wega ta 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 sample un wega. E ta e ta kondishoná un wega. Atacando equipo di Dakota Ross, tur delante bonito aki na Marciano Woodney. Cabezazo nan di Merit. Nan di mira Pedro Fernandez. Tranquilo, Nickerson Paul, dentro aki nan na Ross. Ross cu un taconcito bonito, tranquilo, despues aki nan pa Briseño. E homber cu ta haci magia riba linea di volante. E ta bin mes mei tereno, Briseño. E ta duna awor aki nan Ross. Ross ta bin buscando aki nan Woodney. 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 Woodney ta entrega aki nan na Briseño. Briseño. Briseño ta busca kinan Luidens. Luidens di biaha na liña entregando awor kinan na Boca. E kapitan Boca. Busca kinan Rostu. Rostu. E ta bin mei tereno buscando kinan Luidens. Luidens ta bia otro banda buscando Vélez. Vélez biaha na liña buscando kinan Sebastián Montoya. Montoya ta busca kinan Benjamin Maria. Benjamin Maria. E tin acción ya Benjamin mi amigo tiro gol portero Trent. Portero Trent ahí ta traha mi amigo. Portero Trent Stanley. Conversa con un, uh, un par di tempo pasá, Rembert. Eh, e tabata, e tabata bisa mi ku posiblemente e lo tabata kere bin bek i hunga. I el a sorprende mi ku mi ta wak e ta interesante tòg, no? E ta yòn ainda, i e por duna ainda di su kalidat. Tur hungador ku ta bin bek i hunga Divishon di Honor ta kontento pa mira nan paso ta hunto ta engrandese futbol. Tiro libre kinan. Tiro libre Hunter Security. Cuida bo propiedad el momento con Hunter Security. Eitan que me awota su hora. Taco Bell. Ta mira nos Taco Bell, la tira man nos dice mi amigo, watch out, sobra. Esey ta e gasolin pa e narracion, mi amigo. Tiro libre kinan, Medina. E ta cruza bala alto, alto, Medina. Ahora ta pasa kinan, tranquilo, kinan bal kinan sigue portero Kendrick Dania. Kendrick Dania ta saca con man, ta duna tranquilo kinan Nickerson Paul. Nickerson Paul. E buscando kinan Rostu. Rostu kinan pa Briseño. Briseño ta bien na linea, ta entregando kinan pa Vélez. Vélez, back kinan pa Briseño. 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 E ta duna kinan Luidens. Dakota to tocando bala. 10 minuut. 10 partido 0-0. Bala largo aquí buscando Sebastián Montoya. Ruiz ta corre Ruiz. Ruiz te llega prometa. Saque bala na banda. Bala vira un saque di banda na favor equipo uh, di Dakota. Esta vez saque di banda Lotto. Kota acordamos. 1.175.000 ta djamars. Ay djamars, djamars, djamars. Vélez ta saca largo. Over, pero di Merito pa Over te queda con over. Over. Esta bote aquí pa pa Vélez. Vélez aquí pa Benjamin Maria. Benjamin Maria. También está aquí pero mal pase. Bala ta sal de Virón. Vira un saque di banda aquí na favor equipo di Sporting. Saque di banda aquí na favor equipo di Sporting. Ala saca di cortico. Vargas. Vargas, de lucha con Vargas. Pero bon gira aquí na Briseño. Ota, ota Maria tabay. Benjamin Maria. Benjamin Maria te quita todo, pero Ruiz también tenga pie. Bala cae en pie aquí na over Garcia. Contra delante de buscando Briseño. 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 Briseño ta perde bala aquí na Ruiz. Bala cae aquí na pie de Medina. Medina. Medina ta sali. Medina. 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 Estamos aquí na Calvetti. Calvetti. Di piano di buscando aquí na Pedro. Pedro Fernandez. Ta cabe Pedro. Pedro ta cambia bala otro banda aquí buscando Ricky Ricky la aquí buscando se quita um, um, Lopez Den Den un winando aquí con Pulido ataca el equipo de Sporting Pulido también buscando Pulido Pulido también un tiro Bala ta pasa banda di gol bala un saque di gol aquí a favor equipo di Dakota. Bira saque di gol Sagicor. Esta Jonathan Lega bai liña i Rembert. Nan ta bisa el a ramazak henter e team. Bala no ba bon tira pero no riba gol. Hoy ta repeticion pero Pero sigur no bay descuida cu Pulido No, no, no. cu por haci bo daño un ora pa otro. Correcto. Pulido, bo tin e hoben Lopez dilanti, bo tin Ricky. Ta un hungadornan cu tin nomber. Y tin disparo. Si, si, bo no, bo no por descuida cu nan, no. Bala por akinan cerca Garcia, ta entrega por akinan na Boca. Boca, Boca meta cai, Boca meta pone velocidad, Boca meta bay mi amigo, Boca delante por akinan buscando Over Garcia, Over Garcia. Arbitro ta bisa si tin foul, tin foul, tin foul. Y Karchi Gil ta bay cai akinan pa Robert Calvetti. Karchi Gil ta cai akinan pa Calvetti. Calvetti ta ya Karchi Hill plus accountant, Calvetti keda gefocus. Y e ta bira un tiro liber. Hunter Security. El a yega net lat pa a touch e bala y su pia keda net ora Garcia ta pasa bay, Rembert. Tiro liber. Tiro liber cu si George Trump ta tras e bala ey, bon ke para den barera mi amigo. Pero awor aki ta Briseño tras e cuero. E tempo na ya bo tabata tin Sanchez, Eddie Sanchez, bo tabata tin Remy Pequeño, bo tabata tin Todd. Par di nombernan grandi no. Mark Mackay. Mark Mackay, temponan di Amadonan ki, Amado Rosinanan, Jennynan, bo tabata tin temponan bon di futbol, Denchi. Un par mas mi por keda menciona den historia di e futbol di Aruba aki. Atencion, Briseño ta cruza lastra, bale que un fumble. Pero tin foul, tin foul, bale un tiro liber na favor equipo di Sporting. Tiro liber ora cu Nelson Paul ta comete foul riba riba portero Trent y un tiro liber na favor equipo di Sporting. Bo tabatin un meneer tambe, Hubert Geerman. Bala di biakinan cerca Woodney. Woodney ta pera bala kinan cu Merit, pero no tin convertimento entre cu Pulido. Di bia Woodney ta entrega awor kinan buscando Sebastian. Sebastian kinan pa Benjamin Maria. Benjamin Maria ta kap. Benjamin Maria, pero Ashton ta hinga pia ta keda cune. Ashton. Ashton Shelby kinan di bia kinan pa Medina. Medina kinan pa Ruiz. Ruiz, Ruiz laki kinan pa Vargas, mal pase dan di Ruiz, awor kinan ta Benjamin Maria. Bon kinan intercepto kinan pa Pulido. Bala ta dal de man, bala ta dal de man di Pulido, bira un tiro liber na favor equipo di Dakota. Tiro liber kinan na favor equipo. Tiro liber kinan. Tiro liber Hunter Security. Cuida bo propiedad tur momento cu Hunter Security. Nos ta mira aki nan Sebastian Montoya tras di bala. Sebastian Montoya aki nan papiando aki nan ku Luidens. Montoya, Montoya ta cruza esquina buscando Nicholson. Ahora ta paso Tureno bibir, paso Tureno bibir un saque di gol na favor equipo eh, di Sporting. Sí, también la saque di gol Sachi Cor. Fuera que voy bala sali, bo por reparar que Seba me alanta su mame ne. Eh, eh. Coya bala malo aquí. Bala por aquí cerca Calvetti, Robert Calvetti ta sali, ta avanza, Robert. Tremendo un gador Calvetti. Entre que ahora aquí na Pulido, Pulido aquí na pa Calvetti. Calvetti un bala kinan buscando di bia Ricky Hodge. Ricky Hodge e tin un neka sopa riba dje bala ta sali bira un saki di banda na favor ekipo di Sporting. Ta bira un saki di banda Lotto, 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 Lotto. Cumpra bo Lotto, pasobra ora bo cumpra Lotto bo ta yuda deporte. Mi ta bai weita aki rato pasobra nan a puntra mi e weganan di mañan di Liga Plata. Mi ta bai wak aki rato mi por duna bo e weganan. Bala ora kinan si ka Medina, Medina e tin Vélez riba dje, Medina, Medina ta perde bala kinan ku Vélez. Pero Medina ta gana bala bek, Medina, Medina ta keda, Medina, Medina ta bai, Medina, Medina ta tira bala, gol! gol! Portero Kendrick Dania ta pompe pe bala bira un no? Bira saque di gol. No, Ah, mi ke wak pa parecer, repetition. no, parecer Kendrick Dania pompe pero of lo dale tubo, no so aki nan. Un fallo kinan tremendo. Pia. Correcto. Kendrick a mishi kuné. Kendrick Dania ta mishi kuné, pero Sí. Un, un, un pifia kinan di, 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 di Vélez, ku por poko a pone Sporting bai ariba aki, Rembert. I awor ke trobe Dakota ta hasi kos straño tras, no? Sporting ta pone preshon ariba tremendo. Dale ta bira un sake di banda kinan a favor ekipo di Sporting. Ta bira sake di banda Lotto. Bala saka di bia kinan. Kai di bia kinan di Fernandez, pero Rosto ta bira con bala largo di bia kinan buscando over. Merit. Merit di bia kinan pa su portero ku ta Stanley. Stanley di bia inteligente un pida kinan buscando Aston Charles. Aston Charles también con bala largo duro di dilanti kinan pero pa ningun hende pa ningun hende bala ta sali ta bira un sake di banda na favor ekipo di Dakota. E no ta hopi, pero e ta hopi. 1.175.000 tin djamars den e pot di loto. Johan Vélez ta saka duna kinan Rosto. Rosto con otro mal pase bala ta sali bira un sake di banda na favor ekipo di Sporting. Otro saque di banda kinan for equipo di Sporting. Nos mira kinan Medina. Tin dos bala riba veld, dos bala riba veld. Bon imagen akinan. Bala saca kinan buscando Ricky Hodge. Ricky Hodge. Arbitro ta bisa si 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 tin foul, tin foul, tin foul. Ta bira un tiro libre kinan na favor equipo di Sporting. Ora cu Vélez ta comete foul riba Ricky Hodge. Paraguay ta dos banda. Na mi parecer Vélez a coge bala si, no? Pero ta bira tiro liber. Tiro liber kinan na favor equipo di Sporting. Y Ricky Hodge atrás de cuero. Atención, pase tiro liber aquí está peligroso. Tiro Ricky liber. Hodge contra di Kendrick Dania. Tiro liber Hunter Security. Cuida bo propiedad el momento con Hunter Security. Atención, Ricky Hodge. Ricky Hodge, un tiro dale aquí de barrera, pe bala bira un. Bala bira un saque. Saque di banda na favor equipo di Sporting. Saque di banda aki na favor equipo di Sporting. Mira aki Ruiz. Ta encarga di saque Ruiz. Ta bira tiro saque di banda Lotto. Esta se queda porque nan cabezazo nan. Balde aki nan se queda un tiro aki nan rechazo nan di Sopol. Domina aki nan pa over, dale aki nan pa Woodney, Woodney, Woodney ta pone velocidad. Woodney ta pone bonita bala pasa por over Garcia. Over, over ta cap. Over, también un tiro. Mi amigo, over Garcia, así Turcos bon. Pero e plaatsen so no resulta, mi amigo. Pero que pase di Woodney. Que pase di Woodney. Ta bira saque di gol Sagicor. Aki na Ashton. E duna aki na Ruiz. Ruiz. Pero bala sale, bala sale. También un saque de banda. Bala saque de biawa aquí Vargas. Vargas aquí na Pulido. Pulido. Pulido cambia bala otro banda. Luciano aquí na Pedro Fernández. Pedro. E tin boca riba Pedro. Recibe un slide di boca. Bala cai aqui na pia di di Woodney. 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 Woodney da cruceta. Un tiro. Portero Trent. Portero Trentine. Portero Trent Stanley, mi amigo. E tine. Buon aki di Woodney. Mi un tiro la strada di Benjamin Maria. Bala largo. Domina aki na Leidens. Leidens tranquilo aki na Nick. Nick tambe pa su portero cu Dania. Dania. Ta busca aki na Johan. Johan. Johan aki na Leidens. E ta duna aki nan Boca. Boca trankilo aki nan pa Nickerson. Nickerson. E ta bien aki ta duna aki nan Luidens. Luidens na linea buscando Johan. Johan. Johan ta sali, ta pone velocidad. Johan ta bote aki nan, pero no tin comprendimento. Mal pase bala aki nan cerca Charles. Charles ki nan pa portero Trent Stanley. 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 Ta bai con bala largo. Bon sla di bala. Bala saca aki nan buscando Um, den den. Den den. Pero Nickerson Paul, Nickerson Paul, tranquilo, inteligente, ta pasa pique. Nickerson, eta bira, Nickerson Paul, eta perde bala aki dan ku, ku den den. Bala aki dan cerca Medina. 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 Medina busca aki dan Vargas, pero un mal pase, bala aki dan cerca Johan. Johan ta cambia bala otro banda entregando na capitán ku ta Boca. Boca di bia buscando Woodney. Woodney. E tin Calvetti riba dje, Woodney. E ta cabia den Woodney. Woodney. E ta boteo aki na Benjamin Maria. Benjamin Maria. E ta boteo aki na pa Woodney. Woodney ta kore. Merit tambe ta kore. Slide einan tremendo di Merit. Bala bira un sake di banda na fabor ekipo di Dakota. Sake di banda Lotto, Lotto, kumpra bo Lotto. Yuda deporte kumprando bo Lotto. Pasobra ku Lotto tur dia bo tin ganador. Sake di banda kinan na fabor ekipo di Dakota. Nos ta mira kinan ku ta boka ta lag'e kinan pa Rostu. Rostu bai kinan pa boka. Ferdinand Robert ta dal kinan den kurpa di Fernandez. Awor kita Calvete kinan pa Pedro Fernandez. Fernandez ta drecha se, pero bala ta sali, ta sali ta bira un sake di banda na fabor ekipo di Dakota. En kinan Luidens, e ta duna kinan Rostu. Rostu ta entrega eror kinan buscando Nickerson Paul. Nickerson Paul, bala lastra, ta busca kinan Woodney. Woodney ta trapera, Woodney, Woodney. Arbitro ta bisa di foul, di foul, pero na favor equipo di Sporting. Tawera tiro liber Hunter Security. Okinan Pulido. Pulido. E ta entrega okinan na Charles. Charles. Charles di biakinan pa Pulido. Pero un mal pase para Pulido ta keda kuné. Pulido. Pulido ta keda kuné. Pulido. E ta kambia bala otro banda buscando Ricky Och ku ta domina. Tin Nickerson Paul riba dje. Ricky Och ta trata na krus'é pero Nickerson Paul inteligente. Nickerson Paul. E ta pasa kite trankilo. Nickerson Paul. E ta bin. E ta buska okinan Rostu. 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 E ta duna okinan Velez. Esaki ta Johan Velez ta bin liña entregando okinan na Sebastian Montoya. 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 Montoya ta duna trankilo aki na Luidens. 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 Un pase aki pa Benjamin Maria. Benjamin Maria ta pone velocidad. Benjamin Maria ta bai laga tur enemigo, pero na ora Ruiz ta tepe y asina portero Trent Stanley. Ta dromi tine. Benjamin Maria un bia mas a mustra kore sende motor mi amigo. Wapa bo sende di bo tambe paso. Raymond awor aki mi ta Benja pasa bon me mei pero mi ta kere ku si el a buska Wood den un pase e daño lo tabata hasi sigur mirando ku e defensa a sera bien ariba dje. Wood a drenta den e lomba di di Merit ke men si a bali a bai na pa Wood. Importante ta net un net un kori di mas. Korekto, pero ku Pero bon kori si di bon di kori, Benji, no? Si, bon sigur. kori ta un hungador ku hopi talento no. Sigur Benjamin Maria bala ora kinan sega Rostu, Rostu di si Rostu, Rostu ta bin bek den entrega ora kinan e kapitan ku ta boka boka ora kinan kombinando kinan ku Briseño, Briseño memei tereno buskando su defensa ku ta Luidens, Didrik Luidens ta gana tereno ta drenta teritorio di ekipo di Sporting bala ora kinan sega Briseño, Briseño e ta buska kinan el pekeño ku ta Rostu, Rostu, Rostu trankilo pa Nickerson Paul, Nickerson Paul e ta kambia otro banda buskando Johan, Johan, Johan. Buscando kinan Sebastian Montoya. Montoya bay kinan cu Johan. Johan e tin Medina riba dje. Johan, Johan, Johan tambe ta busca kinan pa Sebastian. Sebastian ta kap. E tin Ruiz riba dje. Ruiz, Sebastian ta keda cune. E ta paseo kinan buscando Briseño. Briseño kinan pero no tin comprometimento. Bala ta yega tranquilo kinan sigue portero. Sigue portero Trent Stanley. Vega tin hungador riba suelo ahí. Hendrik. Pedro López, Fernandez. Pedro Fernandez. Y Nami wak. Dame wak, mi te quiere ta quizás un Diego Calderón, of un Sebastián Montoya. Awe un Sporting faltando Owen van der Wijne. Sí. Faltando keto bai e debut di hungador Diego Paras ku tur hende lo ke mira. Cabezazo di Nego Sopol, de kijk den cabezazo di Vélez, Vélez, Leidens, Leidens, ta pasa bala mal trek na Medina, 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 e tin que sacar a Medina, ta caba ya de Medina, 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 te tiro, pero pon defendí pa Johan, tremendo recuperar di Johan. Bala ora kinan tranquilo seka Johan, Johan Vélez, ta bote me kinan pa Rostu, Rostu, Rostu ta sale, ta bote kinan pa over, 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 di bia buscando Woodney, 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 Woodney ta mantene den tereno, pero tambe un slide nan di Robert Galvetti, pe vale bir un saque di banda na favor equipo di Dakota. Un bala pasa atras di e lomba di Wood, mi ta kere si e bala ta pasa su dilanti e lo haci un daño ariba e liña, pero bo ta wak cu Dakota den e primer minuut aki cu bastante paso malo Rembert. Y nan tin cu tene cuidao cu esey, no? Bala tranquilo kinan seca Nego Sopol. Nego Sopol. Duna kina Rosdu. Otro mal dominio. Bala kina seca Pulido. Pulido meta vai Pulido. Pulido busca kina Hodge. Hodge. Hodge ta kita bonito. Hodge vai riba Rex. Hodge. E tin Vélez. Hodge. Hodge. Pero Vélez ta recupera bon. Vélez ta recupera bon, mi amigo. Na dos ocasion caba Vélez. Bala kina seca Rosdu. E ta busca kina pa Sebastián Montoya. Sebastián Montoya ta trabalha Ruiz. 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 Ruiz ta kap. Ruiz ta perde bala bek kinan ku Montoya. Bala kinan seka Briseño. Briseño ta duna kinan Vélez. Vélez pa kinan pa Briseño. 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 Dakota mi ta kere ta mi ta haya falta di un Ralph Daresca. Si, den volante. Den linea volante. Mi ta kere ku pronto nos lo wak e bek. Rembert la kuminsa trinka bek. E ta un hungador ku ta duna bo. Nan ta bisa 100% riba tereno, bon bon den defensa pero bon ku su pasenan tambe i bon tiro. Bala largo mi mas kinan di Vélez, pero pa ningun hende, pa ningun hende, mal pasenan di ekipo di Dakota. Y ta bira un saque di banda. Saque di banda kinan a favor ekipo di Sporting. Ta bira 1.175.000 djamars. Djis kòrd'é, 1.175.000. Nos ta mira e banki, Jean-Marc Anderstein, Calderon, Ronald Gomez, Sebastian Montoya. Bala sali, bala sali, bala sali, ta bira un sake di banda. Michael tambe sigur Jade Salamatin ta regresa bek despues di basta dos luna ausente. A ricibi un leccion Durante su FIFA test tambe, ke no por a komplet'é, despues a tòg la oportunidat. So nos a wak ku nan a entrega badge, ke mi ta suponé ku el a hala esaki den su di dos okashon. Jade Salmantin tambe hopi aña riba lista di FIFA komo assistant. Kontento di mir'é bèk awe den nos futbòl lokal asina pa yuda nos kampionato. Kontento di wak i kontento di wak Rembert. Mene nos ta bisa no, nos kuerpo arbitral den den. Den e ultimo temponan nos a wak asina un adelanto. Ku tin foutnan humano? Si. E lo bai keda, pasobra nos yun ta perfekto. Ojalá un dia yega na e oportunidat di por pone var pa yuda nan mas mihó. Bo ta komo ne? Pero ku nos ta witando bon aktuashon ultimo temponan, sigur. Bala cambia completamente otro banda buscando Sebastian, pero un bia mas Ruiz, un bia mas Ruiz. Ta gana e batalla, boquita ta Medina, Medina ta busca Vargas, pero Ricky Hodge, Hodge, e ta busca Pulido, Pulido ta cambia di bia otro banda completamente buscando Pedro Fernandez, Pedro Fernandez ta ataca, Pedro Fernandez, Pedro Fernandez ta cambia den Pedro, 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 weta busca pa Ricky Hodge, Ricky Hodge bay riba su lens, Ricky Hodge ta bote wakina pa Den Den, pero mal pase, mal pase, bala ta bira un saque di gol na favor equipo di Dakota. Saque di gol Sagicor. Bala saca di biahe nan cortique tutu na wakinan Boca. Boca me kinan pa Rostu. Rostu di biahe kinan pa Briseño. Briseño ta buta bonita bala kinan buscando Over Garcia. Ta corre tin Merit riba dje. Over, over, over. Over, over ta perde bala kinan ku Merit. Arbitro ta bisa no tin nada, bala wòrdu pasá di bia ta entrega bo kinan na Rostu. Rostu, Rostu ta kambia bala otro banda, domina kinan pa Woodney. Pero Medina ta pasa piki, uy, Woodney ta komete foul bira un tiro liber na fabor ekipo di Sporting. Si, si, foul. Wel, Reinbert, mi ke bisa esaki di e prome 32 minuutnan ke di facilito cash. Rosto bastante off. Hopi pasonan malo of e no ta domina, e no ta para bala. Un pase bala manera ta go ta kibra kada kibra pia di di Woodney ke pase. Ke men di otro banda Sporting Rembert mi ta ripara ku Sporting ta purba yega na su wega pero Dakota ta strobando te ainda den e den su hugadanan. Sporting ta bon pará si riba tereno. Sí, Bo ta bon mira pará, si ta sí. bon pará, pero no ta hallando nan wega como pa pa ataká, pero bon pará si riba tereno y y wardando. Kisas esei tambe ta e e e plan di wega di pa loke ta trata di entrenador Maurice Sí. Escalona. Bala di bia aki na buscando Calvetti, Calvetti, Calvetti ta combina aki nan cu Pulido. Pulido pero Rostu ta pasa piki, Rostu, Rostu ta sali, Rostu. Rosso ta biaha awor ki ta entrega kinan na Nickerson Paul. Nickerson, Nickerson ta bai ku bala largo dilanti ta buska kinan Benjamin Maria ku ta kore. Benjamin Maria, Benjamin Maria pero bala ta sali ta sali ta bira un saki di banda na fabor ekipo. Ekipo di Sporting. Bala saka di biaha buska kinan yo, um, saki ta Johan Vargas, ta kinan pa Ruiz. Ruiz, Ruiz ta dale kinan den kurva di bala pasa di biaha kinan pero un biaha mas. Ashton, Ashton ta ka bunita ku konfiansa, Ashton Charles, Ashton Charles ta un bala kompletamente otro banda, bunita bala kambia, buska kinan Pulido, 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 trankilo, Sporting, Pulido ta buska kinan pa Johan Vargas, Vargas ta buska kinan pa Calvetti, Calvetti, Calvetti kinan pa Pedro Fernandez, Fernandez ta kambia bala otro banda, awor kinan buskando Medina pero mucho duro, mucho duro y nan ta zundra Pedro paso pa riba botin. Pulido, bo tin Calvetti, bo tin Vargas wani bo, pero la busca un cambio cu no a resulta y e bala bira un saki di banda na favor equipo di Dakota. Patsy ta ta kepa mi bisa cu ta un miyon shen setenta i sinku mil tin den e pot no rimbe. Bala bira un saki di banda kinan na favor equipo di Dakota Veles. E ta saca pero bala ta sali bira un saki di banda na favor mas na favor equipo di Dakota. Nos ta mira kinan. Nos ta mira. Pero Michael, mi ta kere imagennan di Telaruba, mi ta ripara ku tin par di kara ku no ta kustumá ku e tipo di ku e tipo di ángulonan aki. Awor aki bo sa kameranan ku un èkstra imagen. Bo ta mira. Hopi bunita pa mira e imagennan ku Telaruba lo kier engrandesé pa loke kosnan ku nos ta mira afó normalmente, pero mi ta kere un gadónan lokal mester kuminsá kustumbrá ku esaki tambe naturalmente. Korekto. Ta bira tiro liber Hunter Security. I poko poko, no Reinbert? Poko poko ta esaki ta e nivel ku mundialmente tur hende ta mira. Poko poko Telaruba tambe ta sigui ekspandé. E partinan aki y naturalmente pa e televidente tambe e ta bira un dushi espectaculo. No, esey ta esey ta sigur. Pone bo tambe mi ta kere hoki di mas imagen bo ta purba comporta bo mes mas profesional tambe. Ta cosnan cu Telaruba so por duna bo mi amigo. Bala ora kinan seca Medina, Medina busca kinan Pulido. Pulido, Pulido ben ku bala largo di biakinan buskando Hodge. Kabesazo nan di Negasova ta kai den pikinan di Lopez. Lopez ta domina bala malo mi amigo pasobra Dakota ta ta mal para einan pero bala wakinan sega Sebastian Montoya. Sebastian Montoya ta buta un bala kinan buskando Woodney. Woodney ta kore. Woodney e tin Ruiz riba dje Woodney. Woodney ta bai liña. Woodney, Woodney ta krusea otro banda mucho duro, mucho duro, mucho duro. Bala ta bega trankilo kinan sega Pedro Fernandez. Aki ta Sporting. Partido ta sero sero. Den e partido di seis ora y mei Britania ta gana Bubali. Prome biaha den e campeonato aki. Paso despues di tres partido Bubali gana dos e awe Britania ta gana un sero for di ekipo di Bubali. Bala mei tereno kinan buscando Benjamin Maria. Benjamin Maria e tin asha ta bin un chanfle! Bala ta dal e tubo! Tur hende ta reclama gol. Nos ta bai pidi repeticion. Nos ta bai pidi repeticion. Wak nan. Bala word lantá. Bala ta pica Alex Waki. Sí, pa atras. No, no, no. No, no, Eta riba liña. Riba liña. Ángulo no stop bisa full, no, no, pero, pero eta mostra liña sí. Atacando Benjamin Maria, eta bote diga usando Woody. Woody, Woody, ta tira! La posición adelantá. Posición adelantá. Vale, mira un tiro libre a favor equipo di Sporting. Asina aki ta dificil pa nos wak tambe. Si nos tin den wide shot por ta nos por bisa algo. Asina dificil. E ta mustra cu el a drenta y e no ta mustra cu el a drenta. Si bo ta wak e tera ta bay halto. Awa aki, awa aki. Si, si, si. Si, e ta, e ta net un curpa dilanti. Bala ora kinan seca Vargas ta bota kinan pa Pulido, Pulido, Pulido ta polbe pase bala malo, ota over Garcia ta bay cu bala di bia largo buscando Woody, atacando equipo di Dakota, Woody Ruiz riba dje, Woody, Woody ta cruce otro banda, ta bin un medio chalaki nan di di Briseño, pero el a gana bala malo, bala bira un saque di gol na favor equipo. Comunicacion, Remo, pasobra ora ki si Seba bis'é ke tei, Briseño por a fake la ke bala pasa bai, no? Pero comunicacion ta importante den weganan di futbol. Bo mester mester tin comunicacion cu otro. P'esei ta hopi bon pa bo tin Seitar como bo compania di telecomunicacion. Bala ora cabeza di biaha nan ta seca Briseño. Briseño ta pone un tonel bonita ora ki nan bala seca Rostu. Rostu ta cambia bala otro banda entregando ora ki nan na Johan Velez. Velez ta di biaha ki nan buscando Woodney. Woodney di Urizi pa dje. Woodney e ta bula pero mal pase mal pase bala ora ki nan seca Ashton Charles cu ta e trecha sa bala duro dilanti pero pa ningun hende pa ningun hende. Bala ta logra ta yega trankilo ki nan seca Luidens. Luidens Luidens trankilo ta hisa cara Luidens e ta entrega e cuero ora ki nan na Nickelsopol. Nickelsopol di biaha ki nan pa Boca. Boca, Boca, buscando kinan Rostu, Rostu, Rostu ta kap, Rostu, e ta busca meimei kinan pa Briseño, Briseño no ta domina bala malo kinan ta Denden, Denden ta bay con bala otro mano kinan otro mal pase, otro mal pase, mi no ta comprende e e e pura cu equipo di Sporting tin ora cu nan ricibi e e bala Carmichael. No, mi mi no ta comprende, wak bo tin un presion di velocidad. Ku Dakota ta duna bo. Ke men ora abo a e bala, bo tin ku kalma e wega por bo pone e wega den bo tempo. Si bo bai kai den e tempo di Dakota, ta kon largo bo ta kere bo ta bai want'é. Ke men ta e inteligensia ei e entrenador no por keda grita bo na banda di liña. Ta kos ku abo mester por sa riba tereno. Bala ora ki nan sika Boca, Boca meta bai aden, Boca, Boca, Boca ta sigui, Boca, Boca ta bot'é, Boca ta bai, pero e ta comete foul, ta comete foul, bai bira un tiro liber kinan na favor ekipo di Sporting. E ta bira liber. E ta bira tiro liber hunter security. Mientras tanto tin hungador na suela Rembert. Pulido. Ahí está Leonardo Pulido. Bala saca di biaha kinan wete kinan seca Ashton Charles, Ashton Charles, Ashton Charles ta bay con bala largo dilanti. Nos mira kinan Medina ta corre Medina, pero Neka Sopol ta bita rechase. Ta rechase pe bala bira un saque di banda na favor equipo di Sporting. Ta bira saque di banda 1.175.000. Si nos mester ta honesto Rembert, ambos banda toch mi ta haya tiki slordig ainda den toke di bala no. Ku Dakota haya oportunidatnan klave, bon toke, pero toch hopi pase malo di tur dos banda no. Bala ora kinan seka Calvetti, Calvetti, Calvetti di bia na liña buskando kinan Denden, Denden e tin boka riba dje, Denden e ta kaba Denden. Den den ta cruza bala den cayente, cabezazo nan di Nickerson domina kinan pa Pulido, Pulido, Pulido ta perde bala kinan pero ta cay den piki di Vargas, Vargas a purba un tiro pero bon blokea kinan pa Benjamin Maria, awor ta bin rechace nan di del capitan Boca, cabezazo nan di Ashton, Briseño, awor kinan Medina, Medina no ta domina bala ta sali bira un saque di banda na favor equipo di Dakota, Briseño ta saca di bia ta busca kinan over Garcia. Garcia delante di bia largo ta busca kina Woodney pero posicion adelantado bia mas ta bira un tiro liber na favor equipo di Sporting. Ta bira saque di ba ta bira tiro liber Hunter Security. Cuida bo propiedad tur momento cu Hunter Security. Bala ta bira kinan un tiro liber. Nos mira kinan Trent Stanley. E ta saca dor, saca largo. Ta bala bala malo, bala ta sali na banda. Ta bira un saque di banda na favor equipo di Dakota. Raymond, un, un primer tempo que bai hopi lihe. Ya acaba nos llega na 42 minutos riba oloshi. Facilito, make your move and get it cash. Trankilo kinan Johan. E ta saka largo te entregué akinan trankilo kinan sa kita Negason. Negason pa Briseño. E volante Daniel Briseño ta duna kinan e kapitan ku ta Boca. Boca be akinan pa Briseño. Briseño ta bira trankilo ta paseo akinan pa Negason. Negason ta sali ta duna kinan Benjamin Maria ku ta bira bunita mi amigo Benjamin. E ta mi bala na liña buskando kinan Johan. Johan Velez. Johan. Johan ta kap. Johan. Johan. E ta boteo akinan pa Benjamin Maria. Bala ta kai den pia di Negason. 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 E ta buska kinan pa Rostu. Rostu. Rostu kinan pa Sebastian. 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 Sebastian ta kap. Sebastian ta kore bien den. Sebastian. E tin ku pasa e bala mi amigo. Sebastian. Awe ta entrega kinan na Benjamin Maria. Benjamin Maria ta bira ta sali for di dos. Benji. E ta entrega esaki ta Luidens. Luidens di bia na liña buskando kinan esaki ta Veles. Veles trankilo ta para ta bai bek kinan pa Luidens. Dakota ku posishon di bala trankilo Luidens. Luidens. E ta isa kara ta buska kinan Wood. Wood. Woodney. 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 E tin preshon. E ta sali por medio di un dos bunita. Woodney. Woodney meta trata na bai. Pero ta bin un slide nan di Merit. Ku arbitro ta bisa bala. E ta bira un tiro di skina na fabor ekipo di Dakota. Laga nos wak nan. Un entrada hopi fuerte. Sí. Ángulo difícil, pasobra net un hungador den unda e bala ta. Sí. E referee ta mas cerca. Correcto. Bo ta mira tambe no tin mucho reclamo que men toch mi ta kere nan me ta reconoce que ta un Bon, un nan- sliding fuerte, Mi ta pero kere nan bala. reclam nan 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 a reclama pero bo ta ripara nan ta Sí. cana bay Rember esey ta un cosa importante. Bo por bay bisa referee pero el a fluit a caba bay bek den e wega. Bala ora cruza, rechace nan di Ricky Hodge. Rechace nan di Ricky Hodge, bala ta bira, bala ta bira un saque di manda kinan na favor, na favor di Sporting. Bala ta bira un saque di banda kinan na favor equipo di Sporting. 2 minuut di extra time nos ta bai, pa loke ta trata e prome 45 minuutnan. Awor aki nan ta Medina. Medina. Medina ta saka largo, ta buska na Hodge. Bon kinan defendi kinan pa Vélez. Bala ta sali bira un saki di banda na favor ekipo di Dakota. Bala saka di bia kinan buskando Nega Sopol. Rembert a duna 2 minuut so di sobre tempo. Bala ora pasa di bia kinan buskando Sebastian. Sebastian, Sebastian ta caba den. Ta perde bala. Bala ora kinan buskando Pedro. Pedro, Pedro ta keda pero ta ricibi foul pero un tiro libre kinan na favor ekipo di Sporting. Tiro tiro libre Hunter Security. Cuida bo propiedad todo momento. Hunter Security. Bala saca de aquí nan Vargas, Vargas delante, busca aquí nan Medina, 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 bala te queda en peligro, Medina atacando equipo de Sporting, Medina busca aquí nan Parique Hodge, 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 Hodge por un tiro, pero sin problema pe portería de Dakota. Bala pasa malo mi mas, pero ta sali di bon ora ku Pulido no ta para bala aki nan cerca Maria. Maria ta un bala largo di biata busca aquí nan Woodney. Bala ta sali di un saque di banda na for equipo. Benjamin tiki por aki na Rembert. E ta tin hopi espacio pa move ke bala. El a opta bay pone un bala riba liña. Ku mi ta kere ku si el a sigui move ke bala, e ta tin mas espacio ku Bala deja tranquilo kinan seca portero Dani no está ya pitazo final. Di prome 45 minuut partido ta 0-0. 0-0. Nos tin ku bisa ku e partido den e prome 45 minuut Rembert move movishon si, pero bo bisa Dakota ma a yega na e parti di gol di Sporting hopi mas ku loke Sporting a yega na esun di Dakota. Pero nos tin ku bisa ku den e prome tempo ki nos ta witando hopi hopi pasenan malo, hopi dominionan malo ku ku mi ta kere ambos ekipo tin ku bai papia. E entrenador di bai papia parti pa den Remo. Sa que te prome oportunidad ku Esaki ta un dje tironan di Sporting. Esaki tambe ta un oportunidad ku Sporting a haya y despues esaki ta un di esunnan di Over Garcia riba tubo di gol. Despues Benji Maria. Bala ta dal den tubo pika. Un ta bisa ku ta kinan ta bisa ku tin posishon adelantá. Aki Dani bai purba hasi medio chalaka no logra. Kinan Wood. E ta bira e prome parti, e prome 45 minuut. Nos ta bai ariba ya nos ta bek. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspiracion pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa inverti den un curso local of bai un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di hasi un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move cu Facilito Cash Loans. Sigurá un bida. Sigurá bo futuro. Sigurá momentonan importante. Sigurá tur loke bida regalá bo. Sagicor Life, un kompania di seguro espesialisá den seguro di bida i finansas personal. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas. Paga bo kuenta ku Pay.away, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Setar. The new chicken, bacon, ranch, street chalupas. Chicken and bacon. Name a better duo. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra Lotto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di Lotto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Pa topa bo cuenta di Lotto online ta facil. Scoge Pay dot Away como metodo di recarga. Yena e number di telefon cu ta gelink na e cuenta di Pay dot Away y tambe e suma cu bo ta desea di pasa riba bo cuenta di Lotto online y primi Manda. Asina cu primi Manda lo ricibi un notificacion di e app di Pay dot Away pa asina por aproba e request. Ta click riba e notificacion y click riba Approve. Asina cu aproba e transaccion lo por mira e suma a bay riba e cuenta di Lotto Online. Si no ricibi e notificacion lo por sali for di e pagina di Lotto y habri e app di Pay dot Away, lo por bay na Pending y asina por scoge e request pa aproba esaki. Manera cu aproba e transaccion Lo por mira e suma a bai riba e cuenta di Lotto online. Tambe, ora bo ta cumprando y no tin suficiente saldo pa completa e compra, e sistema lo duna bo e opcion pa caba di completa y haci e pago usando Pay dot Away pa e saldo cu falta y e mesun proceso ta conta. Masha fásil i awor ku mas manera pa por rekargá bo kuenta di Lotto online òf kumpra pa semper bo tin bo numbernan preferí den wega. Sea bo evento òf bo propio hogar, nos di Hunter Security ta asegurá bo protekshon na tur momento di dia i anochi. Na Hunter Security nos ta garantisa el control di entrada na bo negoshi. Tambe nos tin extra servicio di K-nine pa proteha bo cas y negoshi. Cinco aña di servicio dedica protegiendo nos comunidad cu integridad y forsa. Na Hunter Security, bo seguridad ta nos mision. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online cu Setar bo por regla tuco digital! Ban online, facil mes, mi ta paga mi cuenta facil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.away, paga online cu online banking. Regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bek. Ban online, facil mes, mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. The new chicken, bacon, ranch, street chalupas. Chicken and bacon. Name a better duo. Pa topa bo kuenta di Lotto online ta fásil. Skohe Pay.away komo método di rekarga. Yena e number di telefon ku ta gelink na e kuenta di Pay.away i tambe e suma ku bo ta deseá di pasa riba bo kuenta di Lotto online i primi Manda. Asina ku primi Manda lo risibí un notifikashon di e app di Pay.away pa asina por aprobá e request. Ta klik riba e notifikashon i klik riba Approve. Asina ku aprobá e transakshon lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Si no risibí e notifikashon lo por sali for di e página di Lotto i habri e app di Pay.away, lo por bai na Pending i asina por skohe e request pa aprobá esaki. Manera ku aprobá e transakshon, Lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto online. Tambe, ora bo ta kumprando i no tin sufisiente saldo pa kompletá e kompra, e sistema lo duna bo e opshon pa kaba di kompletá i hasi e pago usando Pay.Away pa e saldo ku falta i e mesun proseso ta konta. Masha fásil i awor ku mas manera pa por rekargá bo kuenta di Lotto online òf kumpra pa semper bo tin bo numbernan preferí den wega. Sea bo evento of bo propio hogar, nos di Hunter Security ta asegura bo proteccion na tur momento di dia y anochi. Na Hunter Security nos ta garantisa el control di entrada na bo negoshi. Tambe nos tin extra servicio di K-nine pa proteha bo cas y negoshi. Cinco aña di servicio dedica protegiendo nos comunidad cu integridad y forsa. Na Hunter Security, bo seguridad ta nos mision. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online cu Setar bo por regla tuco digital! Ban online, facil mes, mi ta paga mi cuenta facil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas, mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking, regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij, ban online bel. Ban online, facil mes, mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. The new chicken, bacon, ranch, street chalupas. Chicken and bacon. Name a better duo. Pa topa bo cuenta di Lotto Online ta facil. Scoge Pay.awe como metodo di recarga. Yena e number di telefon cu ta gelink na e cuenta di Pay.awe y tambe e suma cu bo ta desea di pasa riba bo cuenta di Lotto Online y primi Manda. Asina cu primi Manda lo ricibi un notificacion di e app di Pay.awe pa asina por aproba e request. Ta click riba e notificacion y click riba Approve. Asina cu aproba e transaccion lo por mira e suma a bay riba e cuenta di Lotto Online. Si no ricibi e notificacion lo por sali for di e pagina di Lotto y habri e app di Pay.awe, lo por bay na Pending y asina por scoge e request pa aproba esaki. Manera cu aproba e transaccion Lo por mira e suma a bai riba e cuenta di Lotto online. Tambe, ora bo ta cumprando y no tin suficiente saldo pa completa e compra, e sistema lo duna bo e opcion pa caba di completa y haci e pago usando Pay.Away pa e saldo cu falta y e mesun proceso ta conta. Masha facil y awor cu mas manera pa por recarga bo cuenta di Lotto online of cumpra pa semper bo tin bo numbernan preferi den wega. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online cu Setar bo por regla tuco digital! Ban online, facil mes, mi ta paga mi cuenta facil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas, mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking, regla servicio cu Setar. WhatsApp. Regla mas kos na Setar Kiosk. Hey ruman, nunka mas mi ta para den rei. Ban online bèk. Ban online, fásil mes. Mi ta paga mi kuenta, fásil mes. Setar. The new chicken, bacon, ranch, street chalupas. Chicken and bacon. Name a better duo. Y nos ta bek aki directamente for di Stadion Trinidad pa loke ta bira di dos tempo. Partido Sporting Dakota, partido 0 cero te ainda. Nos ta weta arbitro principal Omar Lambert ta subiendo tereno na e momentonan aki pa bay continua cu e partido Dakota Sporting, Sporting Dakota. Den e tanda di weganan ka tuma lugar djabièrnè ayera, La Fama RCA ta parti punto y den e prome tanda Britannia ta logra un victoria di un sero ariba ekipo di Bubali. Tur cos ta cla pa nos bay e di dos tempo, Rembert. Nos ta cu ambos ekipo no tin ningun cambio. Ambos ekipo ta cuminsa cu mesun djesunan pa loke ta trata e di dos tempo, e ultimo 45 minuutnan pa si nos haya round 4 finalisa Division di Honor Oro. Sigur Chapierna. Ekiponan a parti punto ora ku RC ku La Fama keda na 1-1. Den e prome partido awe di Britania Bubali, Bubali ta perde ku skor di 1-0 for di ekipo di Britania i ora aki ekipo di Dakota kontra ekipo di Sport. Te na momentonan aki ta lamunchi lamunchi. Zuur zuur meneer ta bisa. Bala di bia kambia otro banda entregando di bia esaki ta Luidens. Luidens ta buska kinan Benjamin pero kinan trankilo esaki ta Ashton Charles. E ta sali kinan pa Vargas. Vargas di bia kinan ku Medina. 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 Medina ta bai ku bala largo kinan buskando Ricky Och. Pero Luidens tin kapia prome. Luidens trankilo ta sali. Leto domina. Ta bia di bia na liña buskando kinan Johan. Johan. Johan kinan pa Rostu. Rostu kinan pero mal paso mi ama di Rostu. Bo ta Pulido. Pulido. Pulido ta kinan pa Medina. Medina, Medina ku konfiansa, e ta bai ta entreg'é kinan pa su defensa sentral ku ta Merit, Aldren, Aldren Merit. Ya la liña kinan buskando Calvetti, Calvetti ta kaba den igle buskando Fernandez, Fernandez, Hernandez buskando Vargas, Vargas, Vargas pa Merit. Alden Merit pa Vargas, Vargas kinan pa Ashton Charles, Charles. Charles. E ta duna kina Merit. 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 Merit inga su curpa den problema e bala ta sali bira un saque di banda na favor equipo di Dakota. Bala kina cerca Sebastian. Sebastian. Vargas tin capia. Awor ta Calvet, awor ta bin rechazo, no tin comunicacion via mas. Bala ta dal kina den curpa di Calvet. Bala bira un saque di banda na favor equipo di Dakota. Ta bira saque di banda Lotto. Lotto. Un miyon shen 75 mil e ta djamars. Kumpra bo loto. Bala saka Nicholson. Duna kinan boka. Bala ta sa. Bala bira kinan un saque di banda kinan na favor equipo di Dakota. Rembert, ta bon pa bisa ku e partido di Dakota La Fama ku ta programá pa djabièrnè ta e tuma lugá djaweps anochi. Otro siman? Sí. Mirando e hecho ku segun mi a komprendé ku djabièrnè otro siman tin e final di Open Class Damas, mi a komprendé. Dakota Britania? Dakota, sorry. No Dakota Britania sino Dakota La Fama ta cambia, sorry. Ok. Dakota La Fama den e di dos tanda. Dakota Britania ta mescos e fin di siman cu ta bin despues e wega Dakota La Fama ta bay ta riba djaweps. Bale bira gina un tiro liber gina na favor equipo di Dakota. Daniel Briseño. Briseño ta crucé. Portero Stanley ta sali pomp. Cabezazo dilanti adrin. Bal domina kina pa Benjamin. Ta tira lastra. Gol! Benjamin Maria. Abre marcador pa Dakota. Setar creando conexion ta informa bo cu e partido ta bira Dakota 1 Sporting 0. Reinbert gen bruhacion eynan akinan Reinbert so bibiana sa papia ta bon pasobra hopi mucha ta wega akinan personal atrobe ora mi wak defensa central kop bala den memey ta bon pa e muchanan sa Ora ku bo ta un defensa ta dal un bala asina bo ta purba kope mand'é na banda. Na banda. Òf bo ta kope den tiro di skina òf bo ta kope bala den e bashí na banda. Bo no ta bai kope bala bèk dilanti den meimei. Si ta den te blachi bo ta pone no. Ta pasobra bo ta pone den te blachi ku ta bira peligroso pa bo mesun organisashon. Tin un tiro liber Hunter Security. Kuida bo propiedat tur momento ku Hunter Security. Sporting ta kai atras kontra ekipo di Dakota Benjamin Maria. Bala awor aki Vargas, Vargas ta krus'é. Bala ta pasa kinan tur hende, ta kai awor kinan di pidi Woodney. Woodney, Woodney bai ku bala largo di bia kinan buskando Sebastian, pero ta bin rechase nan di Merit. Merit, pero ta bin un bala largo, pero un bia mas Merit ta yega prome trankilo, ta bot'é awor kinan pa Vargas. Vargas, Vargas ta bot'é awor kinan buskando Calvetti. Calvetti di bia buscando Ricky Hodge. Ricky Hodge na linea buscando Medina. Medina pero posicion adelanta. Posicion adelanta y a bini un tiro liber na favor equipo di Dakota. Tabela tiro liber Hunter Security. Cuida bo propiedad tur momento di Hunter Security. Ora bo ta papia di seguridad bo ta papia di Hunter. Bala di bia saca akinan Dania ta pone kinan pa Luidens. Luidens. E ta bin. Luidens kinan pa Nickerson. Nickerson na linia buscando Boca. Nos mira kinan over Garcia bin cambia su zapato pasobra ta slip mi amigo. Awor ta Nickerson. Nickerson ta bay con bala largo dilanti ta busca kinan Benjamin Maria. E tin Merit riba dje. Alda Merit. Benjamin Maria. Benjamin Maria ta capa. E ta bin bek. Benjamin ta perde bala kinan cu Calvetti. Calvetti pero bala sali bin un saki di banda na favor ekipo di Dakota. Kinan Maria si un di mas mi ta kere Rembert Benji. Mi kere ke e por a kohe bala bira purba hunge ku Seba kambia wega otro banda. Bo ta di mas opshon? Si. Buska e mas opshon ku tin riba tereno ku bo kompañeronan. Bala ora kinan sika Luidens. Luidens trankilo Dakota ganando ku score di un panada. Tranquilo kinan Briseño, Briseño pa pa Nickerson, Nickerson Paul. Pa Boca, Boca bek kinan pa Nickerson Paul. Mal pase, bala sali bira un sake di banda na favor ekipo di Sporting. Tabela sake di banda Lotto, 1.175.000 e ta. Lo kinan Calvetti, Calvetti di bian linia buscando Vargas, Vargas, Vargas buscando Fernandez, Fernandez buscando Calvetti. Sporting a cuminsa toca bala. Calvetti ta bai ta bot'e kinan pa Ricky Hodge, Ricky Hodge, Ricky Hodge ta tira, pero alti pafó, alti pafó, be bala bira un sake di gol a favor ekipo di Dakota. Kiko ta sake di gol? Si. Sake di gol. Korekto. Tranquilo kinan Dania. Dania ta saka bala tranquilo ta duna kinan Boca. Boca. Boca kinan pa Briseño. Briseño ta bai con bala largo dilanti ta busca kinan Rostu. Pero portero Trent ta sali ta rechasa duro dilanti. Bala kere kinan saka over. Over ta pasa pa kinan patras, awor kinan ta Nickerson. Nickerson ta bai ku bala largo dilanti. Kabesasonan di Ruiz domina kinan pa Pulido. Pulido awor kinan pa Merit. Merit trankilo bunita ta entrega kinan na Vargas. Vargas ta bai ku bala largo dilanti ta buska kinan Pedro. Pedro Fernandez di tin Nickerson pa riba dje. Pero trankilo kinan Nickerson ta pasa gane trankilo sin problema. Bala di bia kinan Boca. Boca ta buska na linia buskando Over Garcia. Over. E ta toki kinan Sebastian. Sebastian ku un toke bunita kinan pa Benjamin Maria. Benjamin Maria ta bai. Benjamin Maria ta tira lastra. Golazo mi amigo. Benjamin Maria ta anota su di dos. Asina e partido bira 2-0 na favor ekipo di Dakota. Seitar creando conexion ta bisa bo cu. Uhmm. Konekshon ku konekshon, nan a komuniká ku otro via Seitar i ta p'esei e komunikashon Benji ta finalis'é hasiendo e partido bira dos, sero. Partido ta bira dos sero na favor ekipo di Dakota, awor ta Vargas. Vargas. Vargas sa duki na Hodge. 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 Hodge ta bira Hodge. Hodge ta cambia bala otro banda buscando aki na Calvetti, pero over ta pasa Pique. Pique. Garcia ta cambia bala di bia otro banda buscando Sebastian. Sebastian cu toque, pero portero Trent Stanley ta sali tene. Ta saca un man di biaha. E ta busca aki na Vargas. Vargas aki na pa Calvetti. Calvetti. Calvetti ta keda cune. Ta laga aki na pa Ricky Hodge. Ricky Hodge ta bay. Ricky Hodge. Ricky Hodge ta busca aki na aki. Denden, pero trankilo Nick Sopol ta pasa teke trankilo pa su compañero cu ta Johan. Johan. Johan, duna kinan Briseño, Briseño bai kinan pa Johan. Johan. Maar loke ta great si nos ta toch un publico basta aceptabel toch pa mi wou wega, no? Sigur. Si, ta loke nos kier mira mas si, no? Pero ora bo wak toch tin basta hende ta wetando wega den stadion, esai ta yuda hopi. Bala por kinan si Nickerson. Te duna kinan Luidens. Luidens di bia otro banda buscando Johan. Johan, Johan bij kinan tranquilo kinan pa Luidens. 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 Luidens te duna kinan Nickerson. Tranquilo Dakota ganando cu score di 2 pa nada. Bala pasa kinan Nickerson pa kai den pie kinan de Benjamin Maria. Anotador di 2 gol avenochi. Benjamin Maria ta bote di biawa kinan linea buscando Rostu. Rostu. Rostu ta bote kinan pa over pero no tin comprendimento, no tin comprendimento. Bala teka tranquilo kinan sigue portero Trent Stanley. Bala saca di biawa kuma ta kai kinan sigue pia di Medina. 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 Medina ta bote kina pa pa Denden. Denden no ta domina. Weta Medina ta kore Medina. Pero over ta pasa. Ta gana e foul. Asina bala bira un tiro liber na favor ekipo. Un cambio. Cambio ta bai. Number 11 ta abandona partido. Ku ta bira Pedro Fernandez ta abandona partido y ta drenta Joel Snyder Sanabria. Pasobra Fernandez ke mi tambe ke bai Taco Bell el a gusta e nan mi bisa bo nan mi bisa bo Raymer nan mi bisa bo kiko e ta bai buska awenochi e ta bai buska e chicken burrito e chicken bacon ranch street chalupa e e ora e ta buska chalupa e ta bai ranch e ta pasa den kaya e ta dale durisimo. Bala ta yega wak grande pa kisa gran Woodney. Woodney. Woodney ta bota un bonita pase kina busca Rosto, pero portero portero Stan, Trent Stanley ta sali dine. Portero Trent Stanley. Bala ora kinan sika Calvetti. Calvetti. Calvetti tranquilo kinan pa Merit. Merit. Pulido. Pulido ta entregando kinan na Ruiz. Ruiz di biana linea buscando kinan Sanabria. Cabe drenta partido busca kinan Ruiz. Ruiz. Ruiz ta trata bay linea. E ta perde bala kinan cu Johan. E ta bringe. E ta gana bala bek. Pero bala ta sali bira un saki di banda na favor ekipo di Dakota. E ta bira saki di banda Lotto. Lotto ta informa bo cu un miyon 175 mil tin djamars. Bo ta cumpre, bo ta busque, bo ta gane. Lotto! Sebastian. Briseño, perdon. Dame bala aki nan ta Boca. Boca delante. Domina aki nan pa Over. Over. Over ta dal bala. Dal un jugador aki nan. Dal bala den su, den su cara. Un tiro liber na favor equipo. Equipo di Sporting. Tiro libre aki na favor equipo di Sporting. Tiro libre Hunter Security. Mira aki na John Vargas. John Vargas tras el cuero, atención. Vargas. E ta crucé. Dale. Nos ta mira kinan tin un foul, tin un foul, bal bira un tiro libre kinan a favor ekipo di Dakota. Y Ashton Charles ta keda na suela. Sí, nos tin wak repeticion eh. Rembert. Mi parecer e no ta mishi ke bala, no? No, no, no. Mi parecer Ashton Charles me mishi ke bala. Y, y, pero ref a foul. Pero Ashton Charles no ni mishi Kenny. Pero Kenny ta, ta dal Ashton Charles, no tin contacto ke bala. Pero pesei me, pero... Si nos pa e repeticion un bia mas, paso... Pero pesei mi sa... Bo tin un portero, bo tin ku sali, wak aki nan. Korekto. Bala ta ora krusá. Bo ta wak aki nan. Wak e? Wak, en ta mishi ku e bala. Ashton Charles ta kòp e bala, Kenny no ta mishi ku e bala. Korekto. Dus eigenlijk. E bala ta den wega eigenlijk. E bala ta. I si bo ta pita un, si bo ta pita un foul, e ora ta foul na fabor di Sporting ku ta bira un penalti. Paso ta foul pa pita ora aki pero ba duna ba duna den e kaso aki Dakota. Den e kaso ei bo wak bon e por a bobia di dos banda pero loke mi punto ta Charles no ta kometiendo un infrakshon ke men e wega mester a sigui normal el a fluit infrakshon na fabor di Kenny. Ku no ta mishi ke bala. Pero bala ta bira aki na un tiro liber na favor ekipo di Dakota. Ashton Charles ta keda na suela, nan ta subi atende un rato kuné pa asina partido kontinuá. I laga nos ta sinsero no Reinbert pa tur esnan esaki prome gol di Benji Maria meimei di yen yen pia wak e loke nos a splika no merite kinan mester a purba kòp e bala mand'é patras i akinan Benji ta los un tiro durísimo abou Rembert. Y Trent ta bay bon su tras. Sí, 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 sí. Ah, no ta, no ta normal e velocidad di Benjamin Maria. Yeah. Oh, peligroso. Charles ta keda resentí. No, también aquí na camilla subi, anto yeah. Saki si ta bay pisa pa pa entrenador Mauricio Scaloni equipo di Sporting pa sobra No tin ningun otro defensa ariba No tin ningun otro defensa riba banki ku ta Orlin German pero ku no defensa di liña. Sí. Bon, e ora bo ta haya bo ta forsa ku bo tin ku bai porta hala kua yama e hungador ki? Calvetti tin ku bai. Porta e por hala Calvetti un tiki hunga den sentral hunto ku. Sí, bo tin ku hala Calvetti, bo tin ku hinka Orlin e ora ei. Orlin ta bai sea rechtsback e ora ei e hopi pensar Ruiz tin ku bai linksback. Korekto. No tin ningun otro defensa riba banki pa ekipo di Sporting. Of e ta purba. Of e tin ku baha un bolante enton e ta. Pues awor ke tin Merite den meimei hunto ku Charles. E único gol ke por hasi si si Charles no keda bon e tin ku mene bo ta bisa subi Orlin hala Calvetti banda di Meriti i i ora i bo ta sacrifica un hende ei. Ban wak, Ashton a lanta. Bo ta mira si ku no ta mustrando completamente bei ainda. No. No, but e kòrda bon no Rembert ta net tras abou di su kabes no. Ke men un parti dje nek tambe no. E e ta e ta pone bo drei un rato no. Sí, sí, sí. I i i ta den e koroshi di di Kenny kòrda bon. Ta hòmber ku ta tene slang di brandweer ke men ta ta un ta den kiko Tyler dal ruman. Bala ta bira trankilo partido a kontinua bala por aki na sika Luidens. Luidens ta bote di biaha na liña buskando aki na Woodney. Woodney, Woodney, la niña buscando Vélez. Vélez ta bai, Vélez. Pero Merit. Merit ta bita rechazé duro dilanti. Bala cabeza nan pa Luidens. Awor ta Woodney cu pecho. Bala kiren sika Sanabria cu ta kap. Sanabria pero ta Woodney ta pasa pique Woodney. Woodney ta kita bai Woodney. Woodney ta kita dos su curpa. Woodney awor ta cruce pero halde pafó. Halde pafó bala bira un saque di gol na favor equipo di Sporting. Ta bira saque di gol Sagicor. Bala worde saca di biaha aki na den poder di Ricky Hodge. Ricky Hodge ta bala largo dilanti ta busca wakinan Denden. Denden. Pero bala ta bira un tiro libre na favor equipo. Equipo di Dakota. Tiro libre Hunter Security. Cuida bo propiedad tur momento cu Hunter Security. Bala awor aki saca di aki na Briseño. Briseño. Eh, ta bien, buscando en otro banda aki na Johan. Johan ve aki na Briseño. Bon, djaluna un bia mas nos ke rekordá nos televidentenan ku djaluna esnan ku djaluna tin selekshon damas ta topa Kòrsou aya na Kòrsou. Nos ta apoyá nos selekshon femenino. Nan hasi tur nan bèst Purba sere tanda si kere ku un viktoria. Rembert ta kere ku tòg un viktoria tòg ta stimulá nan pa sigui, no? Sí, sí. I mi ta spera ku meskos ku e kabayeronan hasi un tremendo trabou den loke ta trata e FIFA Series, e damasnan tambe por haya mas wega di fogeo, pasobra mi ta kere ku lo yuda nan hopi. Bárbaro cruzá, domina kinan, ta kere den pie kinan di Rostu, Rostu ta kaba e Rostu tira pero Ashton Charles. Bon blokea akinan, bon dividí. Ta bay akinan Trent Stanley ta saki ku man, ta buska akinan pa Sanabria. Joel Sanabria ta avansa. Sanabria, Sanabria. Awor ta pone pero mal pase, mal pase. Johan atento. Johan ta kita Sanabria for su kurpa. Johan, awor ta pone na liña buskando akinan Woodney. Woodney, Woodney, Woodney ta bia den Woodney. Woodney ta pèrdè bala akinan ku Pulido. Awor akinan ta Joel Sanabria. E ta gana bala bèk. Woodney, Woodney ta kap. E ta keda kuné Uti ta wet entrega kinan na Briseño. Briseño ta kambia bala kompletamente otro banda. Domina kinan pa Medina. Medina. Medina un kinan pa Vargas. Vargas ta kap. Vargas ta buta kinan pa Pulido. Pulida, Pulido. Awe ta buska kinan Sanabria. Sanabria ta kaba aden. Sanabria ta keda kuné Sanabria. Awe ta buska kinan Ricky Och. Ricky Och pa Denden. Denden ta kita Denden. Denden. E ta ricibi un trata fuerte nan di Johan Ebalde tranquilo kinan seca portero Kendrick Daniel. Daniel ta saca di bia cu man. E ta duna awor kinan Nickerson Paul. Nickerson Paul. E ta buska awor kinan Benjamin Maria. Benjamin Maria. E ta kita bonito fen su curpa. E ta busca wakina over. Over Garcia. Back pa Maria. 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 Maria ta duna kinan Boca. Boca kinan pa Garcia. Garcia back kinan pa Boca. Boca kinan pa Garcia. Tocando Dakota. Garcia mamey kinan pa Briseño. Briseño. E ta duna Luidens. Luidens ta duna portero Dania. Dania back kinan pa Luidens. Tranquilo Dakota ganando cu score di 2 pa nada. Dakota invicto full e campeonato aki. No a perde ningun, ningun partido. Bala di bia aki na buscando Nickerson. Nickerson bia aki na pa Boca. Boca donando Dania. Dania. Dania ta pasea buscando Luidens. Luidens. Tranquilo pa Johan. Johan bia aki na pa Luidens. Leidens mei tereno kinan pa Briseño. Briseño ta domina. Briseño. E ta duna wakinan Nickerson Paul. Nickerson Paul. E ta duna Benjamin Maria. Benjamin Maria wakinan pa over Garcia. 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 E ta kap. E ta duna kinan Woody. Pero bala wakinan seka Pulido. Pulido. Pulido ta wakinan pa Sanabria. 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 La strada di biaha kinan buscando Medina. Medina, e tin Garcia riba dje. Medina. Medina. Awe ta crucé, buscando kinan, den den cabezazo nan tranquilo di lado, dominan kinan pa Rostu. Rostu ta entrega kinan pa Vélez. Vélez ta bay liña buscando kinan Sebastián Montoya cu ta cabia den. Sebastián ta draai, Sebastián. Awe ta busca kinan pa Benjamin Maria. Benjamin Maria. E tin Calvetti riba dje. Benji. Benji. Benji mi ta para, Benji. E ta duna ora kinan. Over. Tranquilo kinan bek pa Boca. Boca wa kinan pa Garcia. Garcia bek kinan pa Boca, tranquilo. Dakota no tin ningun pura. Bala pasa kinan pa Luidens. Luidens ta bay otro banda buscando kinan Woodney. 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 Oti ta bini den besana kina Rostu. Rostu. Kina pa Johan. Johan kina pa Rostu. Rostu duna kina Briseño. Briseño. Briseño kinan pa Nickerson, Nickerson bek bina pa Briseño, trankilo Dakota no tin ekipo di Sporting su preshon no ta Benji un taconcito kinan sin comprendimento y e bala ta bira un y karchi gel ta bai kai kinan pa Johan Vargas. Eh, ah, ok, ok. Dus el a duna e kaartje pa e hugada dje awor ei, Sí. ariba benchi. E partido no a para, me Correct. Johan Vargas. Ta eso, Ta Karchi Hill plus accountant. Bala pasa de funciona Ricky Och. Ricky Och ta caba de Ricky Och. Ricky Och. Ricky Och bote kina kina pa Sanabria. Sanabria. Sanabria ta cap. Sanabria ta bote kina pa Ricky Och. Ki ora mester bin un tiro mi amigo. Trankilo bala te kinan den poder di Kendrick Dania. Oportunidad den nan pa Sporting pero no ta aprovecha. Bala pasa largo di aquí buscando Benjamin Maria. Benjamin di na linha largo aquí buscando over Garcia ta corre. Over. Over. E di Calvetti ta buscando stra. Bala cai de pique di Benjamin ta cabra. Ta pera bala kinan con Pulido. Pera bala kinan con Pulido. Bala ta cai de pique di Calvetti. Esaki ta Robert Calvetti. E ta duna kinan Pulido. Pulido ta perde bala, pero ta sali di bon. Bala ora kinan sika Vargas. Vargas ta lantia na liña buscando kinan Medina. Pero a ta perde. Bala ora kinan. Anda pensando nos Mauricio Escalona tambe a karchi el pa reclamo. Ok. Bala ora kinan sika Sanabria. Sika ta Joel Sanabria. E ta busca compañero Sanabria, ta busca Joaquin Memey kinan pa Leo, pero ta bira chance di Johan. Domina kinan pa Sebastian. Pero posicion adelanta, posicion No, no, no. adelanta. Seba domina e bala cu Pero con su man? Cu su man, Ah, ta si. parece que ta bin, Sí, ta sí. parece que ta bin di posicion adelanta. El a bay purba pushe cu cu su pecho wak akinan. Bala bay alto. Ah, Ake. correcto, di su man, correcto. Su man. Bala ta dal di su man, ta bira un tiro Sí. liber na favor equipo ah, di Sporting. Bala ora kinan cerca Calvetti. Calvetti. Calvetti kinan pa Medina, bai kinan pa Calvetti. Calvetti na linha buscando kinan Vargas. Vargas ta busca kinan Calvetti. Sporting kinan buscando Ricky. Bonita bala pasa. Bonita bala pasa di Calvetti, mi amigo. Dos oportunidad tras di otro pa Sporting. Partido ta continua bala kinan cerca Briseño. Briseño también con bala largo otro banda. Bala kinan dominado, kinan pa Woodney. Woodney, estamos aquí na Sebastián. Sebastián, pero Ruiz también da TV, vale un tiro de esquina a favor equipo. Ah, di Dakota. También un tiro de esquina Cueca Electric. Entrenador Mauricio Escalona. Preocupa cu su ekipo, preocupa cu e resultado den e momento aki. 72 minuut di partido. Benjamin Maria tras di balon mas. Atencion. Bala ora cruza. Bala ta pasa Turende. Bala ta sali. Ta un saque di banda. Awor cu bala bay halto. Peter, disculpa cu Harry, sobre. El a pone mi corda un joke di coach di seleccion Marvic Bermudez. Ora e cu mi ora cu bo wak un hungador scop un bala den halto asina, puntra si ta cu Papa Dios el a papia. Paso niun hende no por cop e bala riba. Marvic Bermudez. Awor aki Saludos, coach. Nos ta contento, no? Nuebe punto. Bala pasa aki na numero 1, 2, 3, Sport Bonita tocando bala, bala aki na buscando Sanabria, Sanabria ta core, Sanabria, Sanabria ta cruce di biaha, bala ta pasando tremendo cruz un biaha mas. Sport den su hugada nan di atake ta birando mas Tur miho. cos ta bon asina. Si, nan ta birando mas miho. Pero e delantero nan no ta aprovechando di esaki. Bala saca di biaha cortico, aki nan Den Denver bala ta sali bira un saque di mano mas na favor ekipo. Tiro di esquina mas na favor ekipo di Sporting. Ta bira tiro di esquina Quick Electric. Tiro di skina gina na favor ekipo. Vargas, Vargas ta krus'é. Zij ta un foul. Bala ta ora ta bini un foul kinan. Riba e portero Kendrick Daniel. Rema wak esaki si mi ta gun Omar wak. Kenneth tin e bala den su man, awor Charles ta mishi kuné. Awor e no tabata e kaso. Bala ta bira un tiro libre kinan na fabor ekipo di Dakota. Bala saka di bia ta buska kinan Briseño. Briseño ta bia di bia buskando Rostu. Rostu, Rostu ta bia buskando Velez. Dakota. Bala ta ora bia kinan pa Rostu, awor kinan pa Briseño. Briseño ta bin mas meimei tereno. Ta cambia bala otro banda buscando Sebastian. Sebastian pero ta perde bala aquí na Briseño ta perde bala aquí na seca Medina, Medina, Medina. Ta cambia bala buscando aquí na Pulido. Pulido ta core, Pulido. Awor ta bote aquí na buscando Ruiz. Ruiz ta core, Ruiz. E hoben Ruiz kina ta dal un curva ta keda cune pero bon Woodney, Woodney bon defendi. Awor kinan ta Rostu, awor kinan pa Velez, Velez bek kinan pa Rostu, ta kota tocando bala riba ligereza. Bala memey tereno awor kinan buscando Negasopol cu ta sali Negasopol. E ta bay cu bala largo Negasopol, busca bek kinan pa Over. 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 E ta bote kinan Negasopol. E tin Ashton Charles, Negasopol. Negason. E ta duna awor kinan Johan, Johan pa kinan pa Briseño. Briseño tranquilo pa Luidens. 75 minuut di partido y Dakota ta preparando un cambio cu ta Camilo Peña. Camilo tambe ta bin despues di basta tempo Rember cu lesion. Ya pasa el a hunga un par di minuut. Awor aki bo ta weta atrobe ke ta bin den wega. Mi ta kere cu poco poco coach Jonah ta. Ora bo tin profundidad di banki esei nos ta combersa manera un Britania tin profundidad di banki, Dakota tin un profundidad di banki, bo tin un Bubali e aña aki tambe con profundidad di banki. Keme ora bo tin tin profundidad bo por haci e cosnan cu bo por duna tempo pa bo hungadornan recupera no. Bala ora kinan siga Sebastian, Sebastian ta kita bunita pero Calvetti ta comete foul bira un tiro libre kinan a favor ekipo di Dakota. Ta bira tiro libre Hunter Security. Esei ta bunita di futbol Rimbo. Osea Mereti Mereti sa ke no e no bai hasi ku mal intencion ta bras'é ko a kaba. Otro hungador e wou. Xavier. E hungador yong. Si, Xavier Ruiz. Si. Y e tin sanger tambe na su rodia eigenlijk. Nan ta pidi camia atrobe. Nos ta menciona cu e ta hungando rechtsback. Y ta un cambio tin riba banki nos ta wak kinan cu ta mostrami cu ta e hoben ki ta bay drenta cu ta. Soitano Junior Jean Baptiste tambe di drenta, Rembert, meneer bo bisa ori, Camilo Peña tambe ta drenta. Ta mostrami kinan cu Ronald Gomez, Ronald Gomez y tambe Juan Camilo Donato tambe ta bay drenta pa Sporting. Camilo Peña ta drenta, Sebastian Montoya ta bay. Sebastian Montoya ta bandona e partido y ta drenta Camilo Peña. E number 2 ta bandona e partido cu ta Ferdinand Robert y ta drenta Junior Jean Baptiste. Nos ta weta Junior Jean Baptiste drenta pa Ferdinand Robert. Sebastian Montoya ta bai. Tiro libre kinan a favor equipo di Dakota. Nos ta mira awor kinan. Tiro libre Hunter Security. Briseño. Esta con se bala completamente para atrás. 30 sali, pero no ta mishine, pero. Tiene fluit en su favor. Correctamente. E den su salida ta dal fuerte contra su mes hungador segun mi. Si, si, pero mi ta kere cu Wood ta keda nan swak esaki, nan swak e hugada. E ta bay. Ay ta dal contra su mes hungador Ashton Charles. Pero ref a fluit foul. Atrobe. Como ne? Awor e por a fluit foul por ta ariba e push di Diet, ariba Ashton. Esei por ta tambe, si. Si, no? So bo ta wak Diet ta bai haltu ku su dos mannan ariba Ashton. Por ta esei el a fluit i no ku kontakto. Portero, portero Trent, Trent Stanley aki Carmichael ku un statura bastante bon pa un portero, no? Si, si. Bala di bia pasa akinan, bia mas. E ta akinan sika Nickerson. Nickerson, e ta duna akinan Luidens. Nos ta bai 30 minuut 80 di e partido. Bala di bia pasa duna akinan Camilo. Camilo. Ta duna akinan Johan, Johan Velez. Tranquilo akinan pa Dania. Dania, mi amigo. Henter e bankinan Curaçao ta dal pari. Bala saca di bia cortico, pasando por akinan Nickerson. Nickerson ta duna akinan Briseño con toque bonito na linea di bia buscando Velez. Velez, Velez. Un mal pase, bala ta bira un saque di banda na for equipo di Sporting. Ta bira saque di banda. Remy mi ta sinti ku Sporting falta un spik no mene un pik. Awor nan a kuminsá bon krusenan ta ta tremendo pero despues di esei nan a bolbe drenta den e slum den e trankilidat. Pero Carmine mi no ta komprende algo tampoco so aki ta Ricky Hodge ta sakando e saki di bandanan. Si. Men nan ta Nan ta hungando hopi hopi atras. Wak Ricky Och. Bala awor aki nan seka Woodney. Woodney ta pone velocidad. Woodney ta pasa kinan di biaha buscando Camilo Peña. Pero un slide nan di miri. Bala ta kai den pie kinan di miri. Pero Archie Giel ta kai kinan pa pa Merit. Archie Giel. Pa mi esei ta corazo. Sorry cu tur respet. Rainbow wak e entrada di Merit. No, loke Merit a haci no ta bunita si. Bo ta para un hugada bo tin cu para e bon wak. E ta un plancha. Si, un plancha ta no. Peligroso wak. Anto stret riba e pia. Tal un tiro libre kinan a favor ekipo di Dakota. Nos mira kinan un cambio. Ronald Gomez a drenta partido. No swak ta ken ken a sali. Y awor aki ta drenta number 23 tambe ku ta Juan Camilo Donato. Na drenta ku Taco Bell, pasobra nan ke bai saborea Taco Bell. Dushi awe pasa Taco Bell kere mi dale chicken bacon ranch street chalupa. Kenner Medina ta bandona e partido y ta drenta Donato. A sali Lopez tambe. Lopez, Dendrick Lopez. Y Dendrick Lopez tambe ta bandona e partido y ta drenta Ronald Gomez. Bal di bira un tiro liber kinan a favor equipo di Dakota. Nos ta bira kinan Briseño, nos ta bira Camilo, nos ta bira Woodley, nos ta bira Luidens. Ta ken ta encarga di esaki? Un jugada planea. Camilo ta cruce. Cabezazo nan di Merit. Domina kinan pa Vargas. Vargas ta pasa di biaha na liña buscando kinan e hopi Sanabria. Sanabria ta core ta bota kinan memey kinan pa Gomez. Gomez ta domina Gomez. Gomez, Gomez ta pasa bala malo mi amigo. Tremendo bala pasa di biaha kinan den buraco buscando Woodney. Woodney, Woodney ta tira! Golazo mi amigo! Woodney Jean Baptiste ta manda un misil mi amigo. Seitar creando conexion, conexion tur momento conexion. Ora bo conecta cu otro bo ta mane Seitar. Velocidad speed tur momento cu Seitar. Wow, wak e hugada akinan. El a sorprende e portero Trent Reinberg. Un golazo, Carmichael, un golazo. Si, si, si. E bala ta hopi duro tira. Hopi duro, anto ke Difícil pa un efecto, portero. e efecto ke bala a koi. Mane, mane ku bo wak Trent ta drenta. Sebastian Montoya ta drenta y ta bandona. Ruiz ku Vargas a sali. Vargas tambe ta bandona e partido pa ekipo di Sporting. Nan tur ta bai dal nan Taco Bell. Bala ta wak na Ricky Hodge. Ricky Hodge. Ricky Hodge ta bai. Ricky Hodge. Ricky Hodge. Tin presión riba dje. Ricky Hodge ta kaba. Ta perde bala. Tranquilo wak nan ta Luidens. Luidens. Luidens pa sigui na buscando Briseño. Briseño ta bien wak nan buscando Benjamin Maria. Benjamin Maria. E peligrosísimo Benjamin Maria ku tin dos gol riba su nomber. Awe ta kita un, e ta kita dos. E ta sali for di tres, mi amigo. Benjamin Maria. E ta busca wak tranquilo aki nan pa Briseño. Briseño pa Camilo. Bek nan pa Briseño. Briseño pa Camilo Peña. Combinando equipo di Dakota. Ganando cómodo, tranquilo ku score di tres pa nada. Bala wak nan seka Benjamin Maria. Benjamin Maria ta kap. E ta entrega aki nan na Briseño. Briseño. Rostu. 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 Ta trece tranquilidad. Dakota por un otro cambio. Parece mi ta Javen Carrasquilla. Correcto. Bala ora kinan Junior. Joven con futuro tambe, Rembert. Una entrada fuerte na di Sanabria. Bala ta un saque di banda kinan a favor equipo. Di Dakota. Bala ta bira un saque di banda kinan Junior. E ta seke buscando kinan su portero kita. Nos mira kinan Dania, Dania ta haci un foul, Dania. Ricky Hodge ta tira, pero Dania ta salvacion. Entrada fuerte nan di Ricky Hodge, pero por poco Dakota ya tin problema. Bala kinan seka Pulido. Pulido pera bala kinan ku Camilo. Bala kinan seka Briseño. Bala largo kinan. Nos mira kinan linesman ta yama su arbitro. Arbitro ta yama su arbitro. Parece mi un Ricky Hodge ku Diederik Luidens. Y nos mira kinan un karchi ta bai kai. Laga nos wak karchi gel. Karchi gel pa Ricky Hodge. Karchi gel ta kai kinan pa Ricky Hodge. Arbitro Ricky Hodge como capitán de rispe karchi gel. Te, tin karchi kora ti kai bou tambe, Rembert. Grita refri kwante ta bet palabranan ta bira fuerte ki bou. Laga nos wak rato kinan. Ai ta duna gel. Karchi gel ta kai kinan pa E karchi kora ta kai kinan pa entrenador asistente Peter. Shusently, Shusently Peter ta ricibi karchi kora. Con Chafin ta subi, Rosa ta bai dal su Taco Bell. Y Rosto Desir ta bandona e partido y ta drenta Javen Carrasquilla. Equipo di Dakota. Bala awor aki tranquilo aki nan den poder di portero Stan, Trent Stanley. Stanley ta sacador, saca largo. Domina kinan pa Briseño, Briseño. Ta pera bala kinan ku Gomez, Gomez ta dona kinan kinan Calderon, Calderon kinan pa Pulido, Pulido ta bena linea kinan buscando Calvetti. Calvetti ta domina, Calvetti ta entrega kinan na Calderon ka drenta partido. Calderon, e ta bai ku bala largo kinan pa Ricky Hodge, Ricky Hodge ta domina bunita. Ricky Hodge leka kinan pa Calvetti, Calvetti. Calvetti ta ricibi un push kinan den lomba di Woody ta bira un tiro liber na favor ekipo di Sporting. Tiro liber Hunter Security. Cuida bo propiedad tur momento cu Hunter Security. Foulnan innecesario, no? Rembert, ya bo ta e no tin direccion di gol, bo ta bin comete un infraccion. Aunke bo ta gana 3-0, pero bo tin cu evita tipo di cosnan asina aki pa pa bo mesun linea defensivo y pa bo portero. Tiro libre kinan a favor equipo di Sport. Nos mira kinan Donato tras de bala. Donato. Donato ta crucé. Cabezazo nan di También un tiro, tiro. Pero tranquilo kinan Camilo. Camilo también con bala largo kinan, pero mucho duro, mucho duro. Bala ta sale también un un saque di banda kinan a favor equipo di Sporting. Ta bira sake di banda, sake di banda 1.175.000 ta djamars. Bala ora kina sika Pulido. Bo por sinta bay ta henter e mundial si bo gana e djamars. Via televishon. Bala ora kina si tranquilo 5 minuut extra time ora duna bala ora kina sika Montoya. Montoya ta duna ora kina Sanabria. Sarabia ta cuse bunita bala kina un taconcito bunita kina di Dioch pero tranquilo para con hende tranquilo kina Javen ta duna kina Luidens Luidens ta di biana liña buscando Junior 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 entrega kina na Nickerson Nickerson ta bay con bala largo di bia kina busca Benjamin Maria pero Aston Charles tambe ta core Benjamin Maria tega prome Benjamin Maria pero portero Trent Stanley ta sali tene bon defendi bon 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 defendi kina pa Aston Charles si correcto bala ora kina tranquilo kina sa kita Calvetti Calvetti ta bai bala riba buscando kinan Donato. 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 E ta buti kinan pa Ricky Och, pero rechase nan di Nickerson. Rechase bala ta bai sali ta bira un saque di banda na favor equipo di Sporting. Bala di bia saca Merit. Portero Stan, Trent Stanley, pero ta bek nan pa Merit. Entregando kinan na Calderon. Calderon, e ta bota kina pa Calvetti. Calvetti contra Cosito, Calvetti ta perde bala. Bala wa kina sa over pa Woodit. Duna kina Calvetti. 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 Bala ta sali, ta sali, ta bira un saque di banda na favor equipo. No. E ta bira un tiro liber, ta bira un tiro liber na favor equipo di Sporting. Al bira un tiro liber kina na favor equipo di Sporting. Bala di bia pasa Merit buscando kina Aston Charles. 5 minutos extra time ya acaba nos trentando jugando 2. 10-5 na bala kina seca Montoya. Sebastián Montoya. E ta duna kinan Sanabria, Sanabria kinan pa Pulido. Pulido. Pulido ta cambia bala di bia otro banda buscando kinan Calvetti. Calvetti ta domina, Calvetti. Calvetti meta bay linea, Calvetti ta pone velocidad, Calvetti away ta crucea den cayeta, bonita bala pero Dania. Dania. Dania ta saca di bia cu su man, duna kinan Woodney. Woodney. Woodney tin Pulido riba dje, Woodney. Woodney. Woodney ta bay laga Pulido. Calderon, Calderon ta bin, ta comete foul, bala bira un tiro libre kinan na favor ekipo di Dakota. Karchi gel ta kai kinan pa Calderon. Ta bira karchi gel plus accountant. Ta bira tiro liber Hunter Security. Tiro libre kinan na for equipo di Dakota. E tiro liber te worde cobrá pe Pali Luz. Correctamente. Nos no tin tur parti di mundo. Pali Luz ta pa fo'i stadion. Aruba sube ta paden. Bala worde cruzá. Cabezazo di Charles. Dominaba aki pa Javen. Ta lag'é aki pa Benjamin Maria. Ta bin un tiro pero alto pafó. Alto pafó. Bala bira un saque di gol na favor equipo di Sporting. Aki ta Calvetti. Calvetti sale prome aki cu Donato. Donato. Donato ta buta aki pa Calderon. Pero mal pase, mal pase para caer pidi Camilo Peña. Ta buta aki Benjamin Maria. Habiendo di lijn buscando aki Woodney. Woodney ta buta aki di buscando Camilo Peña. Camilo Peña ta core, ta core, ta core, ta core. E ta mantene den tereno. Camilo. Camilo. E ta perde bala kinan ku Donato i e ta komete foul. Bala bira un tiro liber na fabor ekipo di Sporting. Karchi kiel ta kai kinan pa Camilo Peña. Bala saca di biaha dura kina Merit. Merit we kina pa Calvetti. Calvetti también con bala largo. También kina pa Ricky Hodge. Ricky Hodge. Dale kina di pidi di Nenka Sompe. Bala bira un saque di banda na favor equipo di Sporting. No está preparado para pitazo final de partido. Calderon. Calderon ta kina pa Calvetti. Calvetti ta kap. Ta ricibi foul bira un tiro libre na favor equipo di Sporting Miamas. Ta bira tiro libre Hunter Security. Bala kinan cerca Calvetti. Calvetti, ta duna kinan Donato, Donato kinan pa Calderon, Calderon kinan pa Calvetti. Calvetti. Ta per bala kinan ku Camilo, bala bira un saque di banda na favor equipo di Sporting. 1.175.000 y pitazo final di zona na e momento ke bala ki sali. Bala saca. Tranquilo aquí na Sanabria. Sanabria ta sali for di dos. Bonito, mi amigo Sanabria. Sanabria ta keda kuné. Sanabria. No ta pasa peki. Tin pitazo final di partido. Dakota ta gana ku score di 3 pa nada for di ekipo di Sporting. So, este brazanan bonita. Y hace un Charles tremendo den línea defensivo. Sigur. Pero manera ta bisa Reinbert un, un jugador so no por defende. Sí, sí, Bo línea sí. defensivo mester ta skerpi y nos a wak den di dos tempo e velocidad di Benji Maria a haci su efectonan dos gol di biaha den e di dos tempo y e ultimo un biaha mas e velocidad di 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 Wood a haci e diferencia di e partido. Y bo ta mira tambe imagennan den pantaya sigur di Benjamin Maria mi ta kere si bo por saca un man of the match awe trankilo mi ta kere Benjamin Maria merece tambe pa e partido cu el a hiba awe. Correcto. E bonito di futbol ta ora cu wega caba tur cos a caba y tin conan pa analisa. Bon nos ta bay ta e replay nan nos ta bay ta tur e miho momentonan di e partido. Pa mi esey ta un tiro di skina no. Esaki tabata un bunito hugada Rembert cu por a bira e gol di weekend. E bala ta dal den tubo. E ta dificil pa bo bisa si e bala tabata den tras di liña of no. Nos por a weten esun cu Wood a score nan a bisa no e ta ta offside. Esaki ta ta otro chance. Esaki ta ta un dje hugadanan Reinbert cu cu por keda cuestionabel pero atrobe el a pasa bay. Wega sigui den e di dos tempo manera nos a bisa esaki e prome gol e cabezazo di Merit den e memey en bes di cabece patras el a pone den e memey cu ta bien facil pa Benji por a anota y na e partido bira un cero y di dos despues ta bin e hugada di e bala riba liña cu Benji ta pone abao portero drumi bon. Pero e bala ta rebotá nèt na su banda i bai den e poste di gol. E tercer gol ta meskos, bo por bisa práktikamente riba velosidat. Esaki ta tambe ta un bon hugada. Esei ta de foul, esei ta de foul. de foul. I akinan esaki ta un bon hugada, bo ta wak e tiro ei, Reinbert. E ku bali ta hopi difísil. Hopi difísil. Ta kono ku nos ta wei ta Lamin Jamal ta hinka na Spaña ya. Nos a bay ta Woodney San Baptist ke awe aki na Aruba. Pues, esaki ta e Partido pa loke ta awe, nan mi pasa un rato riba loke ta e Liga Plata pa mañan ku nan a puntra mi si mi por pasa riba dje. Mañan ta di kuator ta FC San Nicolas Nacional, seis or ta Unistars Brazil Junior y ocho or djanochi ta Caiquetio Estrella Liga Plata. Mañan bo por sigui riba FIFA Plus. Nos ta wak e standing riba pantaya na e momentonan aki. Dakota na prome lugar ku 12 punto, Britania ku 12 punto, e dos teamnan ku ta bayendo victoria tras di victoria den e prome tanda aki. Bubali ku 6, Sporting ku 3, La Fama ku 1, RCA ku 1. Praktikamente Dakota ku Britania praktikamente nan wega di otro siman ku un empate nan ta den e kuaternan kaba. I esaki ta e resultadonan di fin di siman, RCA ku La Fama uno uno, Bubali sero, Britania uno, Sporting sero, Dakota tres. Pa nos ta Tomas ku placer den nomber di Rainber Becker, Cadochi Kok ayer i e servidor aki i henter e team ka traha laga nos bisa te ku djabièrna ku Dios su poder. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes, mi ta paga mi kuenta fácil mes. Ban online, para mi ta para den rei mas. Mi servisionan di Setar regla for di kas. Paga bo kuenta ku Pay.awe, paga online ku online banking. Regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei. Ban online bèk. Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi kuenta fácil mes. Setar. The new chicken, bacon, ranch, street chalupas. Chicken and bacon. Name a better duo. Nos mainta tur djaluna, djaranson i djabièrna di nuebor pa djesonor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos mainta! Pa topa bo kuenta di Lotto Online ta fásil. Skohe Pay dot Away komo método di rekarga. Yena e number di telefon ku ta gelink na e kuenta di Pay dot Away i tambe e suma ku bo ta deseá di pasa riba bo kuenta di Lotto Online i primi Manda. Asina ku primi Manda lo risibí un notifikashon di e app di Pay dot Away pa asina por aprobá e request. Ta klik riba e notifikashon i klik riba Approve. Asina ku aprobá e transakshon lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Si no risibí e notifikashon lo por sali for di e página di Lotto i habri e app di Pay dot Away, lo por bai na Pending i asina por skohe e request pa aprobá esaki. Manera ku aprobá e transakshon lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Tambe, ora bo ta kumprando i no tin sufisiente saldo pa kompletá e kompra, e sistema lo duna bo e opshon pa kaba di kompletá i hasi e pago usando Pay dot Away pa e saldo ku falta i e mesun proseso ta konta. Masha fásil i awor ku mas manera pa por rekargá bo kuenta di Lotto Online òf kumpra pa semper bo tin bo numbernan preferí den wega. E partido aki a ser presenta pa Lotto, cambiando bida, Setar, creando conexion. Bo ta den sintonia di Nos Isla TV. Bon tardi, bon bini na otro programa Racho di Boxeo. Ah, dus e cambio di statuut no ta bay.